moje poštovanje i još jednom svima vama čestitka dobra u novoj 2018. godini, da nam bude bolja od prošle i da se svi i dalje zajedno družimo uz stihove članova Vlahe Bukovca. Ovo događanje je posebno jer mi večeras predstavljamo 4 naših članova koji ne žive u Hrvatskoj, rasuti su negdje po svijetu. I to je za našu Uniju jedan posebno važan trenutak koji ukazuje da su kulturnjaci lučonoše riječi i svjetla i da granice nikada nisu bile niti će biti nepremostiva barijera. Hvala knjižnici Marko Marulić, odjel Bol Plokite, voditeljici gospođi Vesni Ursić, odnosno našoj kolegici, gospođi koja nas je večeras pozdravila. Zatim glazbeniku, kantautoru gospodinu Borisu Krivecu, kolegama pjesnicima koji će čitati stihovlje naših kolega, kao i svima vama koji ste došli da popratite ovo večer. Stihovi su pjesnika i slikara, skulptora gospodina Mirka Bokšića iz Njemačke, pjesnikinje gospođe Slađane Čurić iz Kanade, beogradskog književnika gospodina Siniše Stamenkovića i beogradske pjesnikinje Slavice Šešum. Naši spomenuti pjesnici nisu ovdje prisutni, ali mislim da smo im toliko dugovali. Naime, ovo je njihovo prvo pjesničko pravo predstavljanje splitskoj poetskoj publici, a oni sami će već od mjeseca ožujka pa dalje predstavljati sami sebe, odnosno svoje radove, svoju poeziju i svoju književnost u 2018. godini. Stamenković rođen je 14.8.1957. godine u Ludovici kod Vlasotinaca. Srednju školu završava u Smederevu, a pisanjem se bavi od 15. godine. Trenutačno uobličuje svoj roman, zapravo roman o svom životu. Ima oko 3000 stihova i oko 500 proznih tekstova, a i veoma je nagrađivan književnik. U Australiji je njegova priča Ljubav, ti i ja 2016. godine osvojila prvo mjesto i povelju, pa zatim na prvoj maratonskoj umjetničkoj olimpijadi s toplom riječju, valjda pjesma se zove Topla riječ, osvojio je 3. mjesto uz zahvalnicu. Radovi su mu i elektronski objavljeni, a svoj prvijenac knjigu izdaje prošle godine u jesen 2017. i mi ga očekujemo na proljeće ovdje u Splitu gdje će imati promociju te knjige. Izvrsnost njegovog pisma leži u poeziji u prozi gdje je rima njegovo oruđe, a žena okosnica cijelog mu stvaralaštva. Pa poslušajmo mi to ponovo kako naši pjesnici to odrađuju, naši pjesnici. U ime Siniše Stamenkovića pozdravljam sve članove Unije i rekao mi je prenesem pozdrave i posebno našu predsjednicu Jagodu. I evo ja ću početi sa njegovim stihovima. Zbogom srno moja, prekrasna moja srno, daj da ti gledam okice, posljednji put. Ovaj tvoj oronuli povrađen jelen ide putovanje koje ga zauvek odvodi od tebe. Srno moja divna, anđele, odlazim da lutam šumom i gustim šibljem, udaram korenjem i granama nevere, hladnoće i teskobe. Gledam te, srno moja, i plačem. Krupne suze mi kvase obraze. Neće te ovaj jelen ljubiti ispod naše grane. Horizonti su se izbrisali za nas. Ni naše staze više nisu vidljive. Sada će ih drugi utabati i uživati u svojoj ljubavi na našem tajnom mestu. Rodit će se neka nova ljubav. Biće novih ljubavnih šaputanja, ali to više nikad nećemo biti mi. Zbogom, srno moja. Hvala. Pišem pismo, voljena moja, o tebi. Sedim u svojoj stolici, zamišljam tvoje usne.
Koliko želim da ih dotaknem svojima. Gledam u tvoje prekrasne snene oči. Tužne su i setne, sada jer im ja nedostajem. Boli me to, anđele. Ono što mi najviše nedostaje je onaj tvoj zvonak osmeh. Osjećam da si zbog mene tužna i da ti je osmeh sada setan. Ono što sam hteo da ti kažem, da ti dolazi. Sa dahom prolećnog dana, kada osvane tvoj praznik, ući ću u tvoj život. Još mi ušima ozvanja tvoj jecaj mog nedostajanja. Stojiš sama voljena, a ne grljena, neljubljena, ali sa svanućem jutra tvog rođendana zagrlit ću te i poljubiti. Odagnat ću svu tugu sa tvog lica. Vratit ću osmeh i sjaj u tvoje mile oči. Poljubit ću te onako nežno, da ti zastane dah od divnog poljupca. Zadenut ću ružu u tvoju kosu, zagrliti te toplo, zadrhtat ću od ljubavi čežnje za tobom. Šapnut ću ti reči ljubavi i čestitati rođendan. I od tog trenutka ću postati tvoj u svakom smislu. Hvala. Ja se izvinjavam samo. Evo još Sinišinih stihova. Voli kao što ptice vole nebo. Ponekad kroz dim cigarete nazirem te tvoje oči usne. I kad se nagnem da ih poljubim, odjednom te nema. Rasterujem te oblake koji guše. Suze iskrene se sliju niz obraze, a ja shvatim da ljubim plave oblake dima. Znam da si tu, u mom srcu, u glavi i mašti. Ne govori ništa, samo me ljubi, ne govori ništa. Hoću da osluškujem tišinu u tvom zagrljaju, da osetim poljubac u kosi. Ništa ne govori. Da nam ostane ova nada za koju živimo. Pustit ću vreme da prolazi, ono nas ne dotiče, jer mi se volimo. Ostaćemo u večnosti, spojeni svilenim nitima strasti i davanja. Zagrli me i nemoj mi ništa reći. Samo ćuti i osluškuj tišinu. Ne govori ništa, samo stavi svoje usne na moje, meke poput pera. Uzmi me i ponesi u oblake. I voli me. Voli kao što ptice vole nebo. Krila ljubavi. Palim cigaretu, ne znam koju po redu. Znam, sada bi mi rekla da mnogo pušim. Osmehnem se. Oblaci dima se šire po sobi. Gori sveća. Ne palim svetlo. Lakše mi je tako da gledamo svetlo sveće. Ima neku intimniju atmosferu i ne vidi mi se patnja na licu. Umoran sam, mila. Od životnih udaraca, ali ne boli to ni blizu koliko mi ti nedostaješ. Čekat ćeš me, pišeš mi, voliš me, patiš. To me izluđuje, ali molim se da sve brzo završi. Završavam molitvu Bogu i tebi. Šapućem reči koje mi padnu na pamet. Ljubav sve pobeđuje. Naša je toliko jaka. Ti si jaka. Daješ mi snagu. A onda kada te konačno zagrlim, nećeš više nikuda bez mene. A sada spavaj, sanjaj mene, dušo jedina. Voli me i čekaj me. Doći ću na krilima ljubavi da te otmem i odnesem gdje ćeš biti moj dom, sreća i ljubav.